Үтүө күнүнэн эһитин кытта Шишкин дом уонна биһиги бүгүн Слепцовтар дьиэ кэргэттэрэ кэлэн турабыт. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн буолар. Биһиги бу дьиэ күлүүһүн туттара кэллибит. Пожалуйста, кытсолгут. Аппыт, отон биһи үөһэ дьааҥыт таһырдьабыт, Слепцовтар диэн булабыт. Бу биир сыл иһигэр Шишкин домнары кытта подряд түһэрсэн дальневосточнай ипотеканан чааһына дьиэ тутуннубут. Бэйэбит бу элбэх оҕолоохпут. Газ бириэмэһигэр түргэн баайытык бартын аккуратно, бартын срок, үчүгэй баайытык туттарыар улахан махтал Шишкин домнарга. Дьиэ туттааччылар Шишкин домнарның дьиэҕитин туттуоххутун сөп рекомендуйдубут диэххэ Так, ключница бэлэхтиибин. Харысхаллаах.